batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar dawotor guruf, ek lombor guruf mazé asé de báiyain ókkol, bekkúnore salamot dito. Are beci báiyain de jihador boyan gela no gore. Bana dawotor hotá, só lombor beimani kinor hotá hoi boi táke. Kessú báiyain de sual ókkol gori aiyé asé. Báiyain ókkol, añára Rohingattún jihad foros ói giyé de, aijja 80 bosór agottú lóti jihad foros ói giyé. Eçé jihador boyan goródde beci asé. Social mediar mazé jihador boyan goródde ulama ókkol beca beci asé. Ar eçé dawotor hotá, imani kinor hotá, iín ó jihad be. Etolla báiyain ókkol, honnínore jihad hoó, honnínore de asé mujahed hoó, honnínore de asé military hoó, honnínore de asé fulic hoó, lungthing hoó, iín tuáñrattú zana asé né? Zana no tákile cíkiyaré amol goríbolla kucíc goró. Ze honó ulama ókkole eçé duniyar mazé elan gorí félaiyé de Rohingattú jihad foros óiye. Duniyar oinno oinno decóttu don Rohingalla bóliyaré kes goijjé de ICC, ICJ r mazé. Híntu uddon jihad foros óiye, Rohingattún jihad goríbolla wajib ói giyé. Héçe aró ki hoó jihador boyan. Jihador boyan goillé, jihador boyan ín fúni baade honó báiyain jihadot zaibo né Arkanor mazé larái goríbolla Mog loiyaré? Mog loiyaré larái goríbolla honnúa zaibo? Zitara jihadot zar, hítara zar goi. Zitara no zar, hítara ere telifónor kuna sibi sibi, tar baade gágguai gágguai, dine din tiya gágguai gágguai táke. E gágguá de kuttaye honódin hoóñriyo no fare. Ze kuttaye hoóñribo, híba honódin no gágguaibo. Ze kuttaye larái goríbo, kafer loi, ducmon loi, híbaye honódin maincór muúntu zaiyaré elan no goríbo. Zaiyaré nizame nizame ducmonor loiyaré larái gorí, jihad gorí mari félaibo de. Híbaye jihador mazé cóhid óile óit faribó. Are jihad goríbolla boyan goró, jihador boyan goró, jihador boyan goilló, ulama ókkole boyan goijjé ri. Hon bái uwa jihadot zoódde? Jihadot zaibolla rasta kúli diyé noné Allaye? Iín 18,000 mokúlufe honó uggúa insánore zulúm nogoillé, 18,000 mokúluf iínoré yó añárar torfóttu zulúm gorá nozaibóu. Só lomboror boyan, imani kinor hotá mazé jihador hotá asé noní? Ehón hoóidde hotá yián ki? 18,000 mokúlufe honó uggúa koumoré zulúm nógoré dé óigilé, é koum híbattú yó ói tarár loiyaré mukabela gorón, taráre maron, dóron, zulúm gorón, híyan gorá noza. Wajib noó. Yá 18,000 mokúlufor bútore añárar Rohingya zati ibáre Bormar zalem gormot de Arkanor Mog terrorist ókkole miliyaré añárar Rohingyare zulúm goijjé. Héntolla añárattún ki óiye? Jihad foros ói giyé goi. Te añára jihad foros ói giyé de ottór mazé añára jihad nogoriyaré, nizor otónoré félaiyaré, dec félai, nizor fara félai, nizor gór félai, sombotti félai, nizor bibi bacca fuain sáin félaiyaré, jan basaibólla hoiyaré de asé, jan basano wajib, nizor jan basano foros en hoiyaré Bangladecór mazé híjorot óiye. Te híjorot ói baade aijja 8 bosór óiye. Te 8 bosór óile ar motto nizor otónot zaibólla bóli kessú átiyaror, kessú mukabela goríbolla, masamana zoma goríyaré Arkanor mazé larái goríbolla, jihad goríbolla za foribó noní? Híyanore jihador boyan. Mog Bormaye kafere Yuhudi ókkole, añárar ducmon ókkole añárare zulúm goijjé, hámela goijjé agottún. Te tar baade añára híjorot óiyi, jan basaibólla foros hoiyaré Bangladec aiccí, Bangladecór gorment añárare muhábbot gorí, ador gorí, rahám gorí zaga diyé, añárare sára diyé. Te nizame nizame añára hoijja fozzar nogorí. Añára Rohingya zati bekkún asé de hoijja fozzar nogorí mili zuliyaré. Ettefakor sáte. Añára 8 bosór, ei 8 bosóror mazé añárattú honó kessú toiyari gorá foitto to. Toiyari goríyaré de asé añára zodi Arkanor mazé yá jihad foros óiye de jihad ibá goittó gilé, añárattún mal samana zedún larair mazé lage, sis ókkol, átiyar ókkol ín lage, ín añárattú toiyar óiye né? Toi bana jihador boyan goró, jihador boyan nogoró, bana dawotor hotá, solom boror hotá, iman ekinor hotá hoi tágo hoóde. Toi eçe jihador boyan no goille maincóttu gom lage né ki hoó de? Añí to jihador boyan goijjí ri. Jihador boyan híba fúni baade, bana azzú moille gom lagón, gom laile no óibo to. Arkanor mazé, Arkanot zaiyaré ze zagar mazé lorai soler, añárar Rohingya zaga ókkol kafer ókkole loi félaiye. Iínoré zaiyaré añárar motto wafes loibolla, jan dibolla, lorai goríbolla za foribó no ni? Duniyar mazé lorai gorédde hondilla gorí gorér, oinno oinno dec ókkole no dehón né báiyain ókkol? Eé, Israile Iranoré maijjé góliyaré. 250, 400 pelin loi zaiyaré maijjé foila din. Híba cúkkurbare maijjé de, raitta. Raitor 3 baze zai gúli maijjé. Te ar motto Iranottú hé hon hon juab diyé no ni? Te añárattún kiyólla, añáráre zulum goijjé, añáráre tú zulum gorónor babote añárattú híjorot tuwa foijjé. Añára 8 bosór baade yó juab di no fariyum. Irane to hé hon hon taráttu átiyar asé, taráttu dec asé. Hé hon hon noóile 10 gónta, noóile 20 gónta thaim baade tará juab diyé hé hon hon. Juab donor mazé ekkuare Amerikan ar de Israil ekkuare seraiyaré fundottú gún óile no ni? Te añára de ehón Iranor dil no, Iranor jozba, Iranor pawar, pablikor, Iranor gormentor imanor pawar ín añárattú asé né? Añára Sunni musolman hoiddé no ni? Añára Hanifi Muzafor báiyain hoiddé no ni? Añára asóli musolman hoiddé no ni? Añára kiyólla Arkanor mazé aijja 8 bosór, 8 bosór giyé goi añára uggúa ói no fari, ettefak ói no fari. Arkanor mazé ze ARSA hoór, ze átiyar parti tonzim, fisóttu goillé de ARSA tonzim loi hoiyaré, hítarar loi holla miliyaré ham gorí no fari. Añárattú jihator foros ói giyé goi, jihat wajib ói giyé añárattún. Añárattún ehón ze tók de jihat goittó zaibó, tar baade manúic ókkol decóttu neiliyaré, Bangladecóttu neiliyaré, Malaysia, Amerika, Thailand, duniyar agagura zargói. Añára héndilla zailé goi Arkanor mazé jihat keéngorí goijjúm? Jihat goillé nizor decót táa foribó, nizor decór uzu zaa foribó de. Nizor dec félai, maa baf félai, maiyafuain óti, morotfuain óti, maiyafuainore biya goríbolla hoi Malaysia zargói, Australia zargói, Amerika zargói, India zargói, Pakistan zargói, Saudi Arab zargói. Héçe yó manúic ókkol biya goríbolla hoi, beçi no far hoi hoi, biya cádi goríbolla bou no far hoi hoi, tiañ foicá di diyaré maiyafuaindóre dhalar loiyaré loi zaibolla kucíc goré. Allah zane adá hotór mazé hoto dhilla mamela ókkol ói zargói. E maiyafuain ín uggúa zamailla buli aré hodún mehénnot gorí aré, maa baf félai, bái boin félai, dec félai aré, hé, dhalalor fúañti zargói. Dhalalor fúañti gilé hoto dhilla mamela ókkol taráre zulúm soler. Ín Allah bade honikka hoi no fare. Ín kiyólla goródde? Jihator boyan goríbolla elan goró, jihator boyan goró, jihator boyan no goró, tuáñra dawotor guruf hoiyaré dawotor hotá hoi hoi táko. Are jihator boyan goillé jihat goittó zaiba de né? Boyan ín fúni bade Arkanot zaiba de né? Átiyar asé né? Laçí cuçá asé né? E jihator boyan goillé, boyan fúnibar fúañti fúañti híba Arkanor mazé wá foribó. Jihator mazé zai, Arkanot zai, átiyar dóille, tuáñttú jihator pawar, imanor pawar hédin aibó de. Zetodin dini Islamor ham no goró, bálar dawot diya, burattú ruka ín no goró, hétodin tuáñrattún imanor pawar no tákibo, Allar Rosulor ekin no tákibo, Allar uore biccác no goríba, Allar nobir sunnotore tuáñrattú zinda goittí inkar laibo. Ekkán ekkán Allar nobir sunnotore zinda goillé hondilla faida? Añára Rohingya musolmanottún, morotfuain ókkolottún, nojuwan ókkolottún, houwa maincóttún nizor jisimor mazé Allar nobir sunnot asé. Ki dari asé, naki gaar mazé hoor findóde jubba asé, naki baár kúle áñçi zaibar somot mazé, matár mazé tufi asé, naki ki asé, miswak asé? Matáre sul haçiyaré lal gorí féle, matár mazé tufi no dibo, bazu findíle de asé kuruta no findíbo, mosjidot gile bombi lamba findi sare, siraiya bombi findíbo, addainna bombi findíbo, bazu findíle addainna lamba át ola no findíbo. Hoto dhilla torika loi mosjidor mazé juma foitto zade ere dehá za. Hé, endilla báiyain keéngorí ar jihad goródde? Arkanor mazé jihad goittí bicí asan no. Jihator rastare buzíle ítaralla bicí asan. Zitara jihator kaháni no buzíbo, jihad hondilla gorí gorédde no zaníbo, ítara be jihator boyan kiyólla no gorór, jihator boyan kiyólla no gorór, elan kiyólla no gorór. Jihator boyan elan goijjé de 70-80 bosór agottú lóti elan goijjé. Añára Rohingyare Mog Bormaye zulúm gorédde híyaloti ulama ókkole elan gorí félaiyé. Kiyólla muúntu uggúa lidar tíaibolla manúic nái de tolla, honó manúic toiyar no. Añárar ulama keram ókkol, háfez Kuran ókkol, Arkanor mazé modorasar mazé fuain ókkol foráiye. Hé thaim mazé jihátor boyan, jihátor elóm, larái goré de thinnin híba héçe cíka foittó. Híinoré no cíka, bana decé decé zaiyóre sanda tulíbo, óitar górot, óitar górot, sanda tulí tulíyore modorasar mazé fuain forá forer hoi hoiyóre, modorasar fuaindor fotó daháibo, kitab daháibo, fólana modorasar nam hoi hoiyóre. Eé, héndilla fuaindóre bahádur banaitám buli aijja añárattún endilla duk faa foittó né? Elóm hoóde íba modorasar mazé elóm foittó de, zattór mazé híyaloti jihátor elóm, ducconor kaháni, yohúdi ókkol, kafer ókkolor kaháni ókkol fuaindóre buzá foré gura halolóti. Aijja háfes foijjé, moloi foijjé, ulama ói giyé goi, mufti ói giyé goi, jihád keéngorí goré de híin aijja no zane. Eé, duniyar mazé edúkkun ulama keram ókkol aijja Arkan engorí dóngco ói zargói de, na nizor maa boinaindóre zulúm gorédde. Eé, muúntu de honóggua ulama tíaiyóre larái goríbolla, jihád goríbolla kucíc no gorér. Mosjid modorasa, mosjid modorasa, mosjid modorasa, híin loiyóre fori táikki. Ar fuain foráibolla sanda tulí tulí boidecé boidecé fas banai boidecé boidecé duñrer. Ela maincé inkar gorér híinoré. Añára suké dekkí de hoóidde. Añára Rohingya ókkol, báiyain ókkol, sanda tulíbolla Thailand, Malaysia, uikká ikká duñredde. Hondilla córom lage, hondilla beizzot. Hodún maincé hoto dhila hotá hoó. Eé, añárar musolmanottú niki bana modorasa foráibolla, fuaindóre fonná foráibolla, hórat mage fán maincóttu magi magi aré sanda tulí tulí modorasa kúli aré modorasa mazé fuain forá foredde. Eé? Héndilla fuain modorasa mazé no foráile ki óiye de? Zetará fuain fúçaiye, zetará fuain óiye, hítarattún foicá horí no táile fuain foráibolla. Héndilla fuaindóre modorasa mazé no gosíba. Macór mazé 500ttu 1000 uggúa thiañ di no fare. Fuain foráibolla modorasar mazé. Moloi ókkole fonná forá de ítaralla mace tolob. Taráttu yó hossá fisá laibo, taráttu beçi fuain asé to. Ar otto modorasar nam loiyaré de sanda tulíbolla hoi, Malaysia, Thailand, uikká ikká, Saudi Arab, Pakistan, duniya gagora duñre goi. Endilla peli loiyaré odecóttar hé, odecóttar hé foicá ín zodi hodún foicá hossá no lain. Peli loiyaré uikká zon, ikká zon, híbar hótol bára hánar hossá. Te híba ida maincór duane góre, mosjide mosjide sanda tulér. Hoiyaré, hodún mone hoilé der, mone no hoilé no der. Hodún taajjufor mamela, añáre suké suké dekkí diya. Bout manúic ede sanda tulíbolla aiyé de, eçé añára lot fai. Bout modot ó gorí. Fúañti fúañti taráre zaga yó dahái di. Fúañti fúañti gilé na hoibáre de hondilla beizzot goré de. Hodún maincé góror mazé, duanor mazé gilé, musolmanor duanor mazé gólte fudda no de. Zagói zagói hoiyaré áte icára gorí de, no gólis en hoó. Hondilla córmor hotá. Eé? Zetaráttu fuain biyaiyé, fuaindóre fonná foráito mone hoilé maa bafottún fuain foráibolla macór mazé no failé 1000 uggúa thiañ óile fuaindólla hossá gorá foribó to. Dini elóm, Kurani elóm foredde. Te ela moloi ókkolottún mocora goríyaré sanda tulíbolla Thailand aiyér, Malaysia zar, uikká ikká zar, ín ki ham? Allaye no hoó to, endilla sanda tulí hórat mage, hórat magiyaré fuain foráibolla. Ekkán modorasar mazé 1000 manúic asé de óile, 1000 fuain asé de óile, ek macór mazé uggúa fuattú 1000 1000 thiañ zodi maa bafe der de óile, hodún fuain, hodún thiañ, ebbe thiañ 1000 di no farer, 1000 or mazé 500 thiañ de mace. Héçe fuaindór hossá, hánar hossá, moloi ókkol fonná hoó, ítarar hossálla tó thiañ fai zaibó goi. Tó sanda to gorá no foribó. Ín ki mamela, añára duniyar, añára Rohingyar hálot endilla goilló. Ere sanda tulé de dekí de mane añára Borma ekkán, Bangladec ekkán, Indiattún aiyé, Pakistanottún aiyé. Tinnán sairgán decottú sanda tulé diya. E ham ín no gorí faille beci bála óibo, ín beci nafosoni ham, cúndor no lage. Ehón añáráttu dec hári giyé goi. Añárar dec añáráttu luwa foribó hámaka. Nojuwan ókkol, bekkúne redi óiyaré Arkanor mazé larái goríbolla, jihád goríbolla Arkanot gólo goi. Zetará faró ítara zo, no faró de ítara thiañ foicár modot goríba. Zikká modot goríbolla torika rasta dahái diye, ikká ikká thiañ foicár modot goríba. Zaré taré no diba. Ere ehón beiman beci neeli giyé goi. ARSA r nam di diyaré foicá tulódde endilla beci asé. Etolla zaré taré no diba, húciyar goríyaré diba. Sóiyi sóiyi. Mani hálotore rasta, hálotore tuwai baade, sai baade, Hon zagat dile thiañ ibá ARSA tonzime faibo de, jihad goittó zadde báiyainde faibo de. Héndilla maincóre diba de. Ze zagat dito hé zagat diba de. Noóile no diba. Zibá ARSAr báiyaindóre modot goríbolla thiañ foicá zu goríba, lot no faile, honó rasta no dekíle, mouka no faile thiañ ibá zoma gorí rakíba. Zedin lot faiyó, hédin diba. Zaré taré no diba, zaré diba te hái felaibó thiañ ibá. Duniyar mazé hóboror guruf, ARSAr guruf, ARSAr fothú, añárar Amir sábor fothú, endilla di diyaré guruf ókkol banar, hoto dhilla diskasin guruf, hére guruf ot dine raite mati fari. Mater der honó Allar Rosulor hotá nái. Eé? Dine raite mati mati tái fari. Endilla dawotor hotá, Kuran hádisor hotá, iman ekinor hotá hoibolla hoile, añára hoi no zani, matibolla galottú abas no neele. Iín honi saippá manúic, honi saippá musolman, honi saippá Rohingya. Añára keéngorí Allar banda Rosulor ummot hoiyaré añára duniyar mazé maincór muttú abas tulir, córom no lage? Allar Rosulor hotá hoibolla ken añárattú córom laibo? Córom laile no zanile Allar rastar mazé salai din ajoman neelo, tin cila sair man neelo. Allalla buli kurbani do, híin ó jihad. Dawotor ham no goríyaré, direct Arkanor mazé Mog Bormá loiyaré lorai goríbolla átiyar dóri honódin ói no fare. Ziín Arkanor mazé lorai gorér ARSAr báiyainde, hítare 6 mac fuddón ba 1 bosór fuddón taráttu training diya fore. Noiya noiya báiyain ókkol gile toskirot za hoóde hotá híiniri. Toskirot zaile 6 mac baade baade motto motto wafes aái fare. 6 mac taráre training diya faibo. Átiyar dórani, átiyar maroni, keéngorí mare de cíka foribó. Iín cíki baade na Arkanor mazé ducmon loiyaré mukabela gorí faribá. Ende átiyar uggúa fai bóli eré áñçiyaré zaiyaré ducmonoré mari no fare. Tuáñraré agottú hítara mariyaré bicái felaibó meçir mazé. Bicái baade zalai de felaibó, hótom gorí felaibó. Jihad hodin bicí asan buli no buijjó. Endilla jihad, jihad, jihad hoi guzoror. Jihador boyan kalla no gorér hoiyaré maincóre ulama ókkol óile tuáñra guccá dahór, ferecani dahór. Hon héndilla bahádur asé de Rohingyar mazé? Arkanor mazé lorai goríbolla, jihad goríbolla toiyar ói zagói. Arkanor mazé zaibo de báiyaindóre, hére gosí loibolla Arkanor bútore manúic asé. Tuáñra hítaralloi kontrek gorí hítarar fúañti taalufat goró. Eklas iman, iman eklasor sáte sóiyi sóiyi Arkanolla lorai goríba buli. Agottú zaile 5-6 mac tuáñrattú training diya foribó. Toskirot za foribó, átiyar mara cíka foribó, átiyar kúla cíka foribó, átiyar dóre de torika cíka foribó, duñriyaré za fore de cíka foribó, hondilla neça foribó, hondilla fal mara foribó. Iínoré cíka foribó. Iín no zaniyaré keéngorí lorai goríba jihador mazé zaiyaré? Kurassó mara fán mari felaibó. Cíyale, murailla cíyal ókkole, bilaiye, cíyal dóri kurassó faikóre dóri félai de ikkóne hondilla gorí dóre, héndilla gorí dóri, keék gorí ar ekkuare geñçi báñiyaré, ekkuare gasór agattú átiyaror agar mazé gañti felaibó. Ente hotá hoité asan ói zargói de. Jihad goijjé de, lorai goijjé de, ítara hoi fare. Hotá buzí faijjó né? Telifónor kuna sibi sibi, ezzone decót decót telifónor kuna sibi sibi, góror mazé boi boi aram gorí gorí aré, thánda mecin kúli aré, fangká kúli kúli aré, boi aré, hotá hoi aré, jihador boyan, jihador boyan hoi hoi guzoror. Ulama ókkol 12 bosór, 13 bosór, 8 bosór modrasar mazé boro boro elóm foijjé de, Kuran foijjé de, Kuran hádisor foijjé de, dhail hái hái aré uwacca tiracca tái, kessú maincóttu foribólla fonná nái, thiañ foicá no accíl, duk cúk gorí aré, añára hái fán gorí aré, héndilla gorí elóm ókkol foijjé de ulama ókkole. Te añárar decór mazé foila cúrur lóti modrasar mazé jihador elóm, ducmonor hálotoré, musolman loiyaré Bormar zalem gorment Mog ókkole hondilla ducmon de iín, ulama ókkole iskulor mazé no fora de tolla, no cíka de tolla, ehón añárar Rohingya elómdar ókkol, awam ókkol, iín kessú no zane. Zitara zane, ítara no cíkaile no zane de ítara keéngorí cíkibo? Hár uggúa elómdarottún jihador boyan, jihador elóm, Kuran ar de hádisottún, modrasar mazé lóti cíka foittó, héçe lóti átiyaror training diya foittó. Hín no dile keéngorí dhañgorí jihad hoiyaré átiyar goliyaré lorai goittó zai faribá? Ar taré golloi larái goittó gelé dháñ dháñ ikká gurú sul haré guli haré maredde te uddú no sinibó. Átiyar godóri guli mariré haré maredde híte uddú no zane. Héndilla hí no zanilé átiyar dóri jihad gorí aré nizor jannan kiyólla hán naggane de félaita. Zetará átiyar mari zane, zetará jihad gorí zane, zendilla military training ókkol, international training ókkol, international law, international law r military training ókkol di baade toi larái gorá foré de. Uggúa átiyaror gula hán naggane borbad di no faribi. Gula íba maille íba ducmonor gaat mara foribó. Uggúa ducmon mari félai fara foribó. Hotá buzí faijjó né báiyain ókkol? Buzíbolla kucíc goríba.